Eksposishon Tene Pia Seku ta un kolaborashon ku Scheepvaartsmuseum na Amsterdam i tambe e Asosiashon di Museo na Kòrsou. Ta promé bia ku nos ta hasiendo un eksposishon ku Kòrsou i Hulanda huntu, dus e ta bai bira algu un tiki mas grandi ku normal. Nos ta kolaborando tambe ku Kadir van Lohuizen. Anto Kadir ta un artista, eigenlijk un journalist ku ta hasi fotografia di kambio di klima. Anto el a hasi esaki rònt mundu, anto despues di su fotografia e ta duna tambe diskursonan i tambe e ta hasi eksposishon. Anto Kadir ta biniendo Boneiru otro luna, e lo no ta ei pa e opening, pero nos bai usa su trabou si ku lo wòrdu eksponé akinan. Anto tambe nos ta trahando ku diferente artista lokal i tambe organisashonnan lokal pa e eksposishon. Djasabra awor, dus awor aki kaminda ku nos ta pará ta ègt hopi trabou tin, fèrfmentu, trahamentu di arte keseinan. Dus e ta habri djasabra mitar di ocho na Terramar Museum i e ta keda te ku dia 1 di desèmber. Anto m'a lesa algo ku tin e Miss Bonaire, Miss University tambe ta partisipá? Sí, korekto. Nos ta bai usa su trahe nashonal ku el a usa na Thailand. Ta bai tin den e eksposishon. Den e kaso aki nos tim a tuma kontakto ku Nicole Pijleker ku ta e Miss Universe 2025 di Boneiru i nan a hasi un entrevista kòrtiku kiko e ta pensa di kambio di klima anto kiko e ke laga atras pa e generashon despues. Anto esei tambe bo ta bai wak den eksposishon banda di su paña. I tambe tangibel. E ta papia di nos naturalesa, nos kosta, etc. Pero tambe kon nos ta bai, kon nos ta trata kambio di klima. Pero lokual ku ta bin tambe den e eksposishon ta un resultado di un entrevista òf un investigashon ku a keda hasi. Anto kaminda ku e ta papia kon importante ta pa bo drecha bo kas i tambe kon importante ta pa gobièrnu tin un maneho korekto pa ku trahamentu di kas. Por ehèmpel, pa por prevení òf pa por yuda den e kambio di klima ku nos ta den. Pasobra manera ku ta pronostiká ku aki ya na 2030 bai ariba parti di Boneiru lo keda lo kuminsá bai bou di awa, anto nos ta spera ku no naturalmente, pero den e eksposishon bo por mira diferente alternativanan ku bo por hasi kon pa por yuda tene e òf kon pa nos haña un mihó balansa entre nos klima.